Heoi, kia whai tonu tātou i te kaupapa nei, i kō tata ake nei i kōrero tahi ai māua ko te māngai Māori o Nā Hīnara a Hēkia Parata. Ko taku pātai tuatahi ki a ia ko tēnei, arā, e pōuri ana ngā iwi o Te Tai Tokerau i te korenga o te kāwanatanga i āta kōrero ki a rātou mō te maiorotanga o ō rātou whenua mō te kohuke. Nō reira he pēhea rā ōna whakaaro, arā, ō Hēkia, ki tēnā? Ā, ki taku mōhio i tēnei wā ko te tirohanga noiho mā te manurere ki ngā whenua o tērā takiwā, tērā pea ka kite mehemea he taonga papatuanuku kei raro rā, ā, ki taku mōhio anō hoki mehemea kua kite ētahi kohuke, ā, kei te wātea ērā mapi, ērā kōrero ki ngā tāngata nō rātou ake te whenua, mā rātou e whakaritea me pēhea mai i tērā wā. Nā reira, ki taku mōhio, kaua āwangawanga mō tērā. Nā reira, te āhua nei, kei te mātai noa iho te kāwanatanga i te whenua i tēnei wā, ki te maiorotia e te kāwanatanga, ki te keria e rātou, he aha ngā hua ka puta Ki ngā iwi o taua takiwa. Ā, tuatahi, mā ngā tāngata nō rātou ake te whenua te kōrero ki te kāwanatanga, ki te, ngā umanga keri, ko wai ake rānei. Mehemea kua whakaae atu rātou, nā, ko ētahi o ngā hua, te whiwhi mahi, te hoko raihana, ngā āhuatanga tautoko, arā, ko ngā kāinga noho, te hoko kai, ērā āhuatanga katoa, mēnā ka whakaritea e rātou me haere pērā rātou. Hekia, he aha te take i whakahē ai koutou o Nā Hīnara i te pire mako taurewa, arā, te pire mō ngā loan sharks? Kāre kore he pire āwhina tērā i te iwi Māori? Um, he tino Āe, he tino, he tino kōkiri tēnei āhuatanga ki ngā mea Māori, ki ngā mea o te Moana-nui-ā-Kiwa, ngā mea pōhara, me kī. Ā, engari ko tērā pire ki, ki ō mātou tiro atu, kāre i te tino pai, ā, nō te mea ko ngā whāinga kei roto kāre e taea te kāwanatanga, ā, te, te āta ārahi, ā, tuatahi. Tuarua, ā, kei te mahi kē mātou ētahi atu ture mō tēnei kaupapa. Ehara mā te ture anake ka taea e tātou, ā, te, te, kāre he rongoa kotahi. Nā reira ko te, um, Credit Contracts Consumer Finance Ture, ko ngā Financial Services Ture, ko te arotake i ngā ture e pā ana ki ngā kaihoko, ā, ko te whakamahia te financial literacy, nā, mā ēnei kaupapa katoa ka taea e tātou, e mātou te kāwanatanga, ā, te āta tautoko tēnei kaupapa. Nā reira, kāre mātou i te tautoko tērā pire. Ko te pātai e whai ake nei e Hēkea e pā ana ki tētahi o ngā kaupapa ratarata o te wā, arā te euthanasia. E tautoko ana koe i te āhei o ētahi atu ki te whakamate i tētahi atu mēnā rā e tino manawa kiore ana, e tino whara ana, e tino rongo ana rānei i te ngau o te mamae? Uh, he kaupapa taumaha tēnei, he pātai uaua tēnā, um, kei, nā reira, Ia wā, ia wā ka hoki mai anō tēnei kaupapa, ā, ka whiriwhiri kōrero tātou katoa. Nā reira, ko taku whakahoki ki a koe, kare au i te mōhio, engari me kōrero tonu ngā tāngata katoa mō tēnei āhuatanga. E te māreikura o Te Tairāwhiti, ngā mihi nui ki a koe, pai tonu te kōrero ki a koe Hekia, tēnā koe. Kia ora, tēnā koe.